السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto apessen dâ' ka sahabat Mu'adz bin Jabal. Dâ' ka sahabat Mu'adz bin Jabal kalabân pessen sè èmolaè kalabân ongkabhân cintana Ghustè Rasulullah dâ' ka sahabat Mu'adz, "Ya Mu'adz, inni uhibbuk." Wahai Mu'adz, engko' cinta ka bâ'na, engko' lebur ka bâ'na. "Fala tada'anna fi duburi kulli shalatin." Maka Rasulullah pas apessen, "Bâ'na Mu'adz, jhâ' dina'aghi bân-sabbhân marè abhâjâng." Bân-sabbhân marè abhâjâng, napa? Maos, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Ya Allah, parèngè partolongan dâ' ka bhâdhân kaulâ untuk bisa asokkor dâ' ka ajunan bân bisa adzikir dâ' ka ajunan, bân bisa asokkor dâ' ka ajunan, bân bisa èhsan mabhâghus è dâlem ibadana bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Nèka sè èajhârraghi sareng Ghustè Rasulullah dâ' ka sahabat Mu'adz bin Jabal. Kaangghuy salastarèna asolat, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah. Bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah untuk èparèngè partolongan sareng Allah. Aponapa? Karna nèka è dâlemmanna hal ka'dinto jhughân pangajhârân dâ' ka bhâdhân kaulâ, bahwa bisana bhâdhân kaulâ ka'dinto alako napa sè èso'on ghellâ', "Ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Bisana bhâdhân kaulâ kaangghuy adzikir, bisana bhâdhân kaulâ untuk asokkor, bisana bhâdhân kaulâ untuk èhsan, mabhâghus è dâlemmanna ibadah bhâdhân kaulâ, nèka sadhâjâna karna partolongan Allah. Nèka sadhâjâna karna partolongan Allah. Manabi ta' karna inayah dâri Allah, manabi ta' karna partolongan dâri Allah, paparèng dâri Allah, maka ta' bisa. Nèka. Bân è dâlemmanna hal ka'dinto, sè èso'on ka'dinto, sè èpènta ka'dinto, nèka aropa'aghi sèttong parkara sè rajâ. Kan Rasulullah marènta'aghi dâ' ka Mu'adz, "Ya Mu'adz, bâ'na jhâ' dina'aghi. Jhâ' dina'aghi untuk minta pertolongan, a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Untuk bisa adzikir dâ' ka ajunan. Èngghi. Bisa adzikir dâ' ka ajunan. Bisa adzikir dâ' ka Allah. Bisa enga' dâ' ka Allah. Aponapa? Karna kalabân hal ka'dinto dhâddhi jhâlân kaangghuy bhâdhân kaulâ ka'dinto teppa', beccè' è dâlemmanna ngèssè'è kaodi'ânna bhâdhân kaulâ. Èngghi. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ è sa'at mangkèn apolong akadhi ka'dinto. Nèka tadâ' laèn dâlem rangka adzikir dâ' ka Allah. Mèlana èdhâbuwâghi sareng ulama, orèng sè hadir ka pangajiyân. Orèng sè hadir ka pangajiyân. Nèka. Paham, ta' paham. Kan biyasa para rabu. Pangajiyân marè sobbhu nèka pon biyasa, pon. Nèka. Biyasa napa? Èngghi, pon. Mèlana sabâgiyân orèng bâdâ sè ngoca', "Ma' marè sobbhu pangajiyânna." Èngghi. Anapa ma' marè sobbhu torè? Pangajiyânna anapa ma' marè sobbhu? Ma' èpabiyasa bân arè marè sobbhu, ma' ta' sore, ma' ta' malem. Marè sobbhu nèka, Pangajiyân marè sobbhu. Napa? Sopajâ bhâdhân kaulâ bisa ngèssè'è bâkto sè spesial. Bâkto marè sobbhu. Karena è dâlem hadis, dan kaulâ mon nyarè nyampèyaghi kadhi ponapa Ghustè Rasulullah adhâbu, "Sapa orèng sè asholat sobbhu berjamaah, lastarè ka'dinto adzikir sampè' dâ' ka èlaksana'aghina bâkto sholat duwâ' raka'at." Bâdâ riwayat sè nyebbhuttaghi sampè' alaksana'aghi sholat duwâ' raka'at, otabâ sampè' èlaksana'aghi duwâ' raka'at. Artèna sampè' abhâjâng isyraq iki, otabâ sampè' bâkto abhâjâng isyraq. Nah, nèka Rasulullah nyebbhuttaghi, maka kaangghuy orèng ka'dinto ghânjhârân akadhi haji bân umroh sè èkatarèma. Nah, dhâddhi, bhâdhân kaulâ pangajiyân marè sobbhu, napa tojjhuwânna? Ah, nèka sè èsarè. Mon kautamaanna pangajiyân, mungkin bisa neng bâkto sè laèn. Tapè marè sobbhu ka'dinto, sè èsarè ka'dintona. Lha, mèlana bhâdhân kaulâ nèka hadir ka pangajiyân, èngghi, hadir ka pangajiyân nèka sè èsarè. Panjhennengngan bân arè ka'dinto hadir ka pangajiyân ka'dinto. Nah, èngghi. Sampè' dâ' ka bâkto èlaksana'aghina duwâ' raka'at. Mangkèn nèka isyraq kol sanapa? Nah. Mangkèn nèka bâkto tulu', bâkto terbit, bâkto kalowar, bâkto sobbhu. Nèka kol 5 korang 5 manabi ta' kalèro. Dhâddhi mon kol 5 korang 5, berarti bâkto isyraq tamba 16 mennit. Berarti kol 5 lèbât sanapa? Kol 5 lèbât 11. Angghep kol 5 saparapat. Nèka. Dhâddhi, mon hadir ka pangajiyân dâri molaè marè sobbhu sampè' kol 5 lèbât saparapat, nèka. Nah, nèka kan bâkto sè harus èjâgâ. Nah, maka ngaollè ghânjhârân akadhi haji bân umroh sè èkatarèma. Èngghi. Lha nèka penting. Anapa? Karena nèka bâkto sè spesial nèka. Bhâdhân kaulâ bâng-tabângan kalabân bâkto. Ghuna'aghi bâkto sè andi' keistimewaan, saèngghâna napa bhâdhân kaulâ ngaollè kautamaan sè bâdâ. Mèlana bâkto marè sobbhu nèka, anapa ma' nèka èparènta sareng Ghustè Rasulullah untuk èjâgâ? Karena nèka permulaan arèna bhâdhân kaulâ. Mon arèna bhâdhân kaulâ èmolaè kabhâghusân, maka nèka bisa saterrossa ka'dinto semma' ka kabhâghusân. Mon pamancal la bhâghus, maka kabudina bisa bhâghus. Kèng mon pamancal la, èngghi, pamancal la pon kalèro. Èngghi. Nèka biyasana kabudina jhughân korang saè. Nah, nèka sè pertama. Sè nomor dua, minimal, mon pamancal la pon bhâghus, jhâ' marèna ghânèka panotobbhâ kadhi ponapa bhâghus. Karena Ghustè Rasulullah adhâbu, "Sapa orèng sè molaè arèna kalabân kabhâghusân, bân notop arèna kalabân kabhâghusân, maka Allah bhâkal ngapus kajhubâ'ân antara duwâ' kabhâghusân ka'dinto." Èngghi. Dhâddhi, abâli ka sè ghellâ', "Ala dzikrika." Bhâdhân kaulâ toju' è dâlem majelis akadhi ka'dinto, sala sèttong manfaatta, sala sèttong kautamaanna bhâdhân kaulâ ècatet sareng Allah sebagai orèng-orèng sè adzikir dâ' ka Allah. Abâ' toju' neng è pangajiyân bu-sebbu, biyasa pontok-ngantok èngghi. Tapè napa? Dhâbuna ulama, orèng sè hadir ka pangajiyân minimal, ta' ngartè èngghi. Nomer sèttong, bâdâ pètto' faèdah sokmana. Bâdâ nomer sèttong, èngghi ka'dinto, orèng ka'dinto ècatet sareng Allah sebagai orèng sè adzikir. Èngghi. Orèng sè adzikir, orèng sè atasbih. Sabiddhâ bhâdhân kaulâ toju' neng è pangajiyân ka'dinto, nèka ècatet sareng Allah sebagai orèng-orèng sè atasbih. Nah, nomor dua, èngghi ka'dinto mahbusun minal ma'asi. Mahbusun minal dzunub. Nomor dua, èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ è sa'at toju' neng è pangajiyân pon ambu sè alako dhusa. Ambu sè alako dhusa. Nah, nomor tello' èngghi ka'dinto toronna rahmat. Èngghi, toronna rahmat. Walaupun abâ' ka'dinto, èngghi, walaupun bhâdhân kaulâ ka'dinto toju' neng è pangajiân, neng è tempat Allah matoron rahmat. Maka è saat ka'dinto pastè ngaollè kabellasan rahmat sè èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sampè' bâdâ riwayat nyebbhuttaghi bâdâ sèttong orèng, èngghi, malaèkat atanya dâ' ka Allah, "Ya Rabb, ka'dinto bâdâ sèttong orèng, ya Allah, ka'dinto toju'." Allah kan marènta è saat malaèkat ka'dinto ngadhep dâ' ka Allah untuk alaporraghi pangajiân orèng-orèng sè hadir è dâlem majelis ilmu, è dâlem pangajiân, è dâlem majelis zikir. Mereka zikir dâ' ka ajunan, ya Allah, bân saterrossa. Maka malaèkat adhâbu dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka'dinto bâdâ sèttong orèng, ya Allah, toju', toju'. Nèka bânnè untuk pangajiân, kèng untuk naghi otang." Napa dhâbuna Allah? "Humul qaum la yusyqa bihim jalisuhum." Mereka adalah kaum sè mon toju' bi' mereka, apolong bi' mereka, ta' bhâkal calaka', ta' bhâkal rogi. Nah, ka'dinto. Jadi, bisana bhâdhân kaulâ toju' è dâlem pangajiân akadhi ka'dinto. Bisana bhâdhân kaulâ toju' è dâlem pangajiân akadhi ka'dinto. Nèka tadâ' laèn èngghi ka'dinto karna inayah dâri Allah. Karna paparèng dâri Allah. Mon ta' karna paparèng Allah, ta' bisa. Mon ta' karna partolongan dâri Allah, ta' bhâkal bisa. Maka nèka sè selalu èpènta sareng bhâdhân kaulâ, "Allahumma a'inni ala dzikrika." Ya Allah, parèngè partolongan dâ' ka bhâdhân kaulâ untuk bisa adzikir dâ' ka ajunan. Oke. Karna kalabân dzikir ka'dinto, kalabân enga' ka'dinto, kalabân nyambhung ka bhâdhân kaulâ dâ' ka Allah nèka jhâlân kaangghuy kaodi'ân bhâdhân kaulâ ka'dinto beccè'. Nèka. Orèng sè loppa untuk adzikir dâ' ka Allah. Napa dhâbuna Allah? "Wa man nasiya an dzikri falahu ma'isyatan dhanka." Allah adhâbu, "Sapa orèng sè loppa dâri enga' ka Sèngko'?" Maka Allah adhâbu, "Falahu ma'isyatan dhanka." Maka kaangghuy orèng ka'dinto kaodi'ân sè sempit. Nèka. Orèng sè loppa untuk enga' dâ' ka Allah, orèng sè loppa untuk adzikir dâ' ka Allah, maka Allah nyebbhuttaghi, maka kaangghuy orèng ka'dinto, èngghi ka'dinto kaodi'ân sè sempit. Nah, mèlana, èngghi. Nah, bhâdhân kaulâ ka'dinto enga' dâ' ka Allah, adzikir dâ' ka Allah, èngghi. Nah. Nèka kaangghuy dhâddhi jhâlân kajembhârân kaangghuy bhâdhân kaulâ. Bân nèka bhenthengnga bhâdhân kaulâ, para rabu. Nèka bhenthengnga bhâdhân kaulâ. Ngghi. Nèka jhâlân salameddhâ abâ'. Nèka jhâlân ontongnga abâ'. Ngghi. Ka'bul Ahbar adhâbu, "Hisnul mu'min tsalats." Bhenthengnga orèng mukmin nèka tello'an. Bhenthengnga bhâdhân kaulâ untuk ajâgâ dâri hal-hal sè ta' èkasennengngè sareng bhâdhân kaulâ, ajâgâ dâri musibah, ajâgâ dâri bencana, ajâgâ dâri hal-hal sè ta' èkasennengngè. Nèka tello'an. Napa? Dzikrullah hisnul mu'min. Al-masjid hisnul mu'min, wa dzikrullah hisnul mu'min, wal Qur'an hisnul mu'min. Beliau nyebbhuttaghi tello'an, napa? Pertama, masjid. Masjid nèka bhenthengnga orèng mukmin. Ngghi. Nah, mèlana mon orèng ka'dinto ama'morraghi masjid, semma' ka masjid, lebur ka masjid, maka nèka nandhâ'aghi ka'dinto dhâddhi kabhâghusân, dhâddhi bhenteng kaangghuy orèng. Salagghi'na masjid nèka ghi' ma'mor, ngghi. Bânnè ghi' bhâghus, ghi. Mon masjid mangkèn cora'na tadâ' masjid sè jhubâ', bhâghus kabbhi. Kèng kadhâng èssèna nèka. Ngghi. Mon masjid mangkèn empon. Ghântheng, mapan. Kèng kadhâng sobbhuna èssèna. Èngghi. Kennèng bitong. Èngghi kan? Lèma bâktona èssèna. Èngghi nga' ghânèka. Èngghi. Isnul Mukmin. Mèlana orèng-orèng sè ama'morraghi masjid ka'dinto nèka aropa'aghi orèng-orèng sè ajâgâ. Anapa ajâgâ? Karena è dâlem hadits Ghustè Rasulullah nyebbhuttaghi, èngghi, è dâlem hadits qudsi, Allah adhâbu, "Engko' matorona sèttong bâlâ dâ' ka sèttong kaum, karena tello' kalompo', maka engko' maburung." Èngghi. Napa ka'dinto? Orèng-orèng sè ama'morraghi dâ' ka masjid. Èngghi. Nomor dua, èngghi ka'dinto orèng-orèng sè istighfar è bâkto sahur. Nomor tello', èngghi ka'dinto orèng-orèng sè cinta karena sèngko'. Èngghi. Dhâddhi, Hisnul Mukmin, al-masjid Hisnul Mukmin. Nomor dua, èngghi ka'dinto zikrullah Hisnul Mukmin. Zikir dâ' ka Allah ka'dinto aropa'aghi bhentèngnga orèng mukmin. Mèlana bhâdhân kaulâ ka'dinto èajhârraghi kalabân ulama, bâdâ ca'-bâca'an ka'dinto sè èbâca sareng bhâdhân kaulâ. Anèka dâlem rangka bhentèng untuk ajâgâ abâ'. Ghu-lagghu èngghi, ghellâ' pangajiân nèka, mon è ka'dinto èngghi, kan sareng bhâdhân kaulâ pangajiân ta' èmolaè kajhâbhâna sabellunna maca Wirdul Latif. Marè maca Wirdul Latif, mon pon lastarè ka'dinto maca Wirdul Latif, buru molaè pangajiân, èngghi. Napa? Anèka parlona dzikir untuk ajâgâ abâ'. Untuk ajâgâ abâ'. Èngghi. Untuk ajâgâ bhâdhân kaulâ. Nèka bhentèng. Karena paandi' bhâdhân kaulâ ka'dinto ca'-bâca'an sè tegghu'. Èngghi. Nomor tello', èngghi ka'dinto, Al-Qur'an Hisnul Mukmin. Nomor tello', èngghi ka'dinto Al-Qur'an nèka jhughân bhentèngnga orèng mukmin. Èngghi. Al-Qur'an ka'dinto bhentèngnga orèng mukmin, bhentèngnga abâ'. Mèlana palebur bhâdhân kaulâ untuk semma' dâ' ka Al-Qur'an. Palebur compo'na bhâdhân kaulâ èyessè'è kalabân Al-Qur'an. Pasemma' kaluwarga bhâdhân kaulâ bân na' poto bhâdhân kaulâ dâ' ka Al-Qur'an. Èngghi. Pasemma' dâ' ka Al-Qur'an. Bânnè pèra' jimat malolo èsabâ' è attasanna lamari. Ajjhâ. Bâca, èngghi. Bâca. Panjhennengngan mon terro andi'â pottra sè abhâktè, pottra sè soleh, pottra sè ta'at. Minimal para rabu, èngghi. Jhâ' sampè' bâdâ bâkto saarè sè ta' èghuna'aghi, ta' èyessè'è kalabân maos Al-Qur'an. Èngghi. Mon terro pottrana bhâdhân panjhennengngan, èngghi, pottrana bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto dhâddhi pottra sè soleh, sè abhâktè, sè beccè'. Nomer sèttong, jhâ' dina'aghi jhâ' sampè' bâdâ bâkto saarè sè ta' èyessè'è kalabân Al-Qur'an. Mèlana nèka jhughân sè harus dhâddhi pangajhârân dâ' ka bhâdhân kaulâ, abâ' nèka, rèng towa nèka jhâ' pèra' nyoro. Jhâ' pèra' nyoro pottrana untuk ngajhi, sementara rèng towana ta' pernah ngajhi. Jhâ' pèra' ngojâ pottrana untuk ka langghâr untuk ngajhi, sementara rèng seppona ta' pernah neggu' Al-Qur'an. Èngghi. Nomer dua, èngghi ka'dinto jâgâ solatta. Jâgâ solatta. Mon terro andi'ân pottra sè soleh, solatta tanya'aghi. Jhâ' dina'aghi. Solatta tanya'aghi. Èngghi. Paandi' kebiasaan untuk atanya salat. Èngghi. Jhâ' èntengngaghi. Jhâ' èntengngaghi urusan parkara salat. Karena nèka hal sè rajâ. Èngghi. Panjhennengngan mon urusan adhâ'âr atanya ka na' poto. Atanya ka pottrana. Tapè urusan salat kadhâng loppaè. Èngghi. Urusan maènga' salat, mon bhâdhân kaulâ pan panjhennengngan ka'dinto atanya ka pottrana. Maka nèka sèttong pangajhârân sè bhâkal Sè bhâkal èkala' sareng na' poto bhâdhân kaulâ. Mon ètanya'aghi terros, berarti nèka hal sè penting. Tapè mon ta' pernah ètanya'aghi, pas ngoca', "Enten, kaulâ, enten mon pottrana kaulâ. Urusan abhâjâng, tennang kaulâ." Lho, èngghi tanya'aghi. Tapè tetep tanya'aghi. Napa? Sopajâ mereka ka'dinto perhatian è dâlem hal ka'dinto. Rasulullah ka'dinto ampon aberri' conto dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bhân sabbhân maso' ka bâktona sobbhu, Rasulullah ka'dinto, bhân sabbhân maso' ka bâktona sobbhu, Rasulullah lèbât è adâ'na compo'na Sayyidatuna Fatimah kalabân aèra, "As-shalah, as-shalah, as-shalah ya ahla baitin Nabi, as-shalah ya ahla baitin Nabi." Salat, salat, wahai keluarga Nabi, salat, wahai keluarga Nabi. Lha, mon Rasulullah aberri' conto akadhi ka'dinto, Rasulullah ngamallaghi akadhi ka'dinto sopajâ dhâddhi pangajhârân dâ' ka bâbâ'ân, napa polè bhâdhân kaulâ? Mèlana, perhatikan salatda na' poto bhâdhân kaulâ. Perhatikan. Èngghi. Nomer tello', mon panjhennengngan terro andi'â pottra sè soleh, sè soleha, palebur asadhekka. Palebur asadhekka. Èngghi, arebbhâ. Èngghi. Napa? Dâ' ka na' poto. Dâ' ka na' poto. Panjhennengngan è sa'at na' potona bhâdhân kaulâ ghi. Na' potona bhâdhân kaulâ, misalkan, èngghi, mon orèng lambâ' ka'dinto biyasana enga' ka katarbiyâ'ânna pottrana èngghi kan. Tapè binè tang ghellâ, arèna biyasana. Mon sè lambâ' enga' arèna. Oh, arè nèka sè sèttong katarbiyâ'ânna arè nèka, sè sèttong katarbiyâ'ânna arè nèka. Nah, mon sè mangkèn kan bhunten, sè kaenga'è tang ghellâ ghâbây ulang tahun pèra'. Ulang tahun èpajâ-rajâ'ân. Èngghi. Dhâddhi adu'aaghi ka pottrana, adu'aaghi ka pottrana sataon sakalèyan. Èngghi. Semoga panjang umur, èngghi. Jadi anak soleh. Lho, panjhennengngan nèka, panjhennengngan ka'dinto mon terro aghâdhuwân pottra sè soleh. Mon orèng lambâ' kan bân minggu laju. Bân minggu. Bân minggu ka'dinto enga' katarbiyâ'ânna. Oh, nèka katarbiyâ'ânna arè nèka, nèka katarbiyâ'ânna. Maka panjhennengngan asadhekka. Èngghi. Otabâ mon sè lambâ' bâdâ sè ngamallaghi èngghi ka'dinto apowasa. Èngghi kan? Oh, nèka. Anapa sampèyan ma' powasa arè nèka? Nèka katarbiyâ'ânna pottrana bhâdhân kaulâ. Nèka, mon bhunten, mon malarat ghi asadhekka. Asadhekka kalabân sè mampu. Panjhennengngan aghâbây nasè' sabungkos, du bungkos bâgi ka orèng. Napa? Niat kaangghuy arebbhâ, kaangghuy katerbukaan, kaangghuy kabeccè'an, kaangghuy kasalameddhânna na' poto. Nèka. Jhâ' ngantos noro' tèsan para rabu. Mon noro' tèsan buru sè arebbhâ. Èngghi, karena suksessa na' poto bhâdhân kaulâ bânnè è dâlemmanna lulus tèsan. Bânnè pas mon lulus tes dhâddhi wong ghâbâ sukses, bhunten. Bhunten. Ya, bâli ka sè ghellâ'. Rasulullah ngajhârraghi kaangghuy nyo'on, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Ya Allah, parèngè partolongan dâ' ka bhâdhân kaulâ untuk bisa adzikir dâ' ka ajunan. Ala dzikrik. Untuk bisa adzikir dâ' ka ajunan. Maka minta partolongan dâ' ka Allah. So'on dâ' ka Allah untuk selalu bisa adzikir dâ' ka Allah. Èngghi. Untuk bisa adzikir dâ' ka Allah. Karena nèka sè parlo para rabu. Èngghi. Nèka sè parlo. Kaangghuy bhâdhân kaulâ ka'dinto, lèsanna bhâdhân kaulâ. Èngghi. Lèsanna bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto beccah kalabân adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân lèsanna bhâdhân kaulâ selalu adzikir dâ' ka Allah. Nèka ta' bisa kajhâbhâna kalabân partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, ngghi. Nèka. Mèlana è dâlem hadis Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ajellassaghi, "Ahabbul a'mal ilallah," palèng èkacintaina amalan dâ' ka Allah. Napa? "An tamuta wa lisanuka ratbun min dzikrillahi." Ya, jârèya bâ'na matè, sementara lèsanna bâ'na beccah è dâlem nyebbhut dâ' ka asmana Allah. Nèka amalan sè palèng èkacintai sareng Allah. È sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto sèdhâ, lèsanna bhâdhân kaulâ beccah, bânnya' nyebbhut asmana Allah. Kèng nèka ta' bisa èsetting. Kaulâ mon matèya, mon matèya adzikir, nyebbhut la ilaha illallah, Allah. Èngghi? Bân ta' bisa setting para rabu. Ta' bisa setting. Lah, mon bhâdhân kaulâ terro akadhi ka'dinto, maka molaè ghi' mangkèn palebur untuk nyebbhut asmana Allah. "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Orèng ka'dinto bhâkal sèdhâ tergantung kebiasaanna. Mon biyasa adzikir, maka otomatis è sa'at sèdhâ ka'dinto bisa adzikir. Ghâmpang nga' nèka, nah. Ghâmpang nga' nèka. Saporana. Panjhennengngan, mon mangkèn diem. Diem, adâ' anu, ngghi. Diem ju'-toju' para rabu. Otabâ bâdâ orèng diem ju'-toju'. Èpatakerjhât sareng panjhennengngan. Dâri budi. Ra-kèra napa sè kalowar? Napa sè kalowar? Sè kalowar duwâ'ân, sè bâdâ è pèkkèranna bân sè biyasa èoca'aghi. Ngghi? Sè bâdâ è pèkkèranna bân sè biyasa èoca'aghi. Ngghi? Ta' bisa, tan. Mon pon takerjhât, ambân. Mèlana cem-macem sè kalowar. Cem-macem. Ngghi. Apa napa? Tergantung. Napa sè biyasa èoca'aghi, bân napa sè bâdâ è pèkkèranna. Nah, sapanèka jhughân bhâdhân kaulâ. Ngghi, mon terro bhâdhân kaulâ ka'dinto bisa'a è sa'at sèdhâna bhâdhân kaulâ ka'dinto nyebbhut asmana Allah, maka palebur untuk adzikir dâ' ka Allah è sa'at mangkèn. Ngghi. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, bân saterrossa èterrossaghi pangajiyân saterrossa. Malar moghâ manfaat. Malar moghâ manfaat, malar moghâ manfaat, malar moghâ èpadhâddhi bhâdhân kaulâ orèng-orèng sè lebur adzikir dâ' ka Allah. Nyebbhut asmana Allah, masemma' dâ' ka Allah, nyambhung dâ' ka Allah. Kalabân hal ka'dinto, kalabân nyambhungnga bhâdhân kaulâ, kalabân adzikirra bhâdhân kaulâ dâ' ka Allah, maka nèka dhâddhi jhâlân kaangghuy bhâdhân kaulâ ngaollè rahmat tor kabellâsân èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, korang lebbina nyo'ona sapora. Hadza ma aqulu lakum wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.